Hmo no ces noj peb caug na, ces muaj peb rau leej nyob ua ke ntawm cov hoob thiaum no ces peb tuaj sab tim ub no ces tsis muaj neeg li no ces peb rau leej ces peb lam teem noj. No koj me nuav tsa? Ub los, ub los. Es tus no ne ua dab tsi? Es tus no ne ua dab tsi? Ua laj los? Hmo no ces peb los npaj lig lig na, peb mus kawm ntawv los thiab ces los npaj twb yog 5 moos lawm, peb twb lawb 4 moos, 5 moos mas los. No ces tab tom hau qe, ib leeg peb lub, yog no los dhau. Qhiav tsis muaj suab. No ces hau ua ib tug qaib, ua ib tug qaib. Tuaj nyob li no xwb ces no lam no. Nraj nraim no tod ces tus hluas nkauj Campuchia no zoo nkauj heev li ntag no. Tag nrho peb pab hluas nkauj ntawm no ces tus no thiaj zoo nkauj xwb. No yog nqaij qaib muab ua laj, tseem teem ciaj ho. No ces yog ua nqaij npua ub. Yog muaj ces hau kom muaj kua haus tiag. Rau qhov tias ua ntau yam noj qhuav qhawv xwb ne. Peb teem, peb yuav tsis laib dab tsi no, peb yuav laib cov khoom no los xwb ces tshuav npias lauj, cawv lauj tej ntawd ces peb yuav tsis laib li. Tab tom zoo mas cov no na. Cia kuv mam mus noog cov no ib tug zuj zus tias ib tug lub npe hu cas hu cas no na, thiab nyob qhov twg tuaj. Nyob zoo, koj lub npe hu cas no? Xaus Yaj. Tuaj qhov twg tuaj? Nyob Xeev Khuam. Es puas tau muaj tus hlub? Xauj los? Puas kam qhia tus npe fev los tsis tus npe xov tooj a? Xaus Yaj phas xas Askiv yom. Nej tuaj no nej tuaj ua hauj lwm lub teb chaws twg? Os los, tag nrho na. Tag nrho ne. Npe hu cas? Npe hu cas? Foom no los? Xoom Vaj yom. Es nyob qhov twg tuaj? Nyob Xeev Khuam tuaj ib yam thiab yom. Xab thas nab ne. Xab thas nab ne xauj los muaj tus hlub lawm? Ces thov tus npe fev seb. Ab Dub Vaj. Leej twg xoom cai no ces xav has thab thais nws tau na, tseem xoj no. Xyov yog tias tso tus do xyov tus ko li lauj. Nyob zoo, koj nyob qhov twg tuaj ne? Sab Xeem Npos tuaj yom. Es puas tau muaj tus hlub a? Muaj lawm. Tus no nej xob xav has rau na, xav has tsis tau li. Hmo no nej ua tsi? Ua tsaug ntau na. Ces kuv los neb na.